Allahu subhanahu wa ta'ala ko o wi'unoo en, "Wa'mur ahlaka bis-salati wastabir alayha, la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka." Allah wi'i ko ayyo Nelaaɗo, walla ko ayyo julɗo, yamir ɓeynguure maa nden julde nden, ñiiɓaa e mayre, an e maɓɓe. Mi lanndaaki on arsike fuy. Mi lanndaaki ma yaa arsiku hoore maa. Wallaahi, musiɓɓe julɓe, ko neeɓuɗaa dogude yawgol ka golle maa, ko neeɓuɗaa gollugol e oo compagnie, ko ñande Allah faalaa iwɗo woo iwata. Wonaa ñande patron maa faalaa yaa iwɗon goy. Nokkeeli goo no woodi hara patron maa faalno ma yaltu ka golle haa, kono sabu importance ko maranɗaa mo kon, o waawataa ma yaltinde. Maa sabu luwaa leydi ndin, o waawataa ma yaltinirde nii tun. Ko ñande Allah hoddiri a gollitataa ɗo, woo a gollitataa ɗo. Idan, musiɓɓe julɓe tedduɓe, ɗoo wonaa golle ɗen hikkinte yeeso. Allah wi'i arsike maa on, ko kanko fawi arsikugol ma. Ɓay ko neeɓuɗaa gollugol ɗoo, wallaahi, hay sa heɓii ɗoo 100 000 euros, maa 20 000 euros, ko beru arsike on kun Allah arsiku maa kun tun ñaamataa. Hedditi ɗin fof a yi'ay ɗi yaarani. Hay sa hendike mbuuɗi ɗin, a heɓay facture ji, a heɓay nokkeeli goo ka ɗi yaata, tawa ɗii ɗoo, si a yangananooki ɗi, si ɗi araano e junngo maa, no gasa on sonjaaɗo on arataano e maa. Idan haray, musiɓɓe julɓe tedduɓe, julde nden ko kayre juuleten, kayre hikkinte yeeso taho. Ko kayre duwaa hikkagol yeeso taho, onsay non enen iwtiren ɓaawo. Ko honno wasiyoten ɓee ɗoo musiɓɓe? Si tawi wonii on anndi leere mooɗon juulugol ngol yonay ɗoo yo hewtoyde ka golle mooɗon. Kala gollanoowo goɗɗo, en wowlino ɗum goy, en fillitoto tun woni, surtout enen wonirɓe Europe ɓen, parce que Amérique ɗoo, mi wowlay, mi fillito. Kala wi'uɗo ɗoo ko sabu golle makko ɗen haɗi o juulana Allah, o maraa on hujja yawmal qiyaama. Amérique ɗoo, première des choses ko ɓe waɗi, si golle maa ɗen fewndike, si golle maa ɗen fewndike, yaani si julde maa nden fewndike, kala golle ka gollataa e nder Amérique ɗoo, haray ɗa waawi ɓe wowlande min ko mi julɗo. Ɓe jonnete tan, woɓɓe ñan ɓe moƴƴinante place ka juulaa. Hay gooto alaa wi'oowo Amérique ɗoo. Si tawi hara on anndaa, mi anndina en ɗoo. Kala mo gollantaa, wota wi'ude a hulu wowlangol mo ko a julɗo fii taw yaltine golle. No tawa yaani e right maa on ɗoo, wondema yaa rew kala ko faalaɗaa e leer kala nde faalaɗaa. Si a wi'i ɓe a juulay, hay break maa on mo jogiɗaa on ɓe duwaaka ittude ka julde maa. A yahay juulaa, wowlan ɓe tun ko ɗiɗo waktuuji mi haani juulugol ɗoo. Amma non Europe, kamɓe ton haray no gasa naa no woniri. Donc, kono haray onon kadi ton, ko yo yeru haa yewtidon e ɓe gollanton ɓe. Woɓɓe non goy inna ɓe wakkilaaki. Mais ko ɗum haanunoo, ko onon julɓe wonɓe ton ɓen duwanoo yiitidugol, waɗon programme no organiser ɗon, yewton ɓe gollanton ɓe, onon dey diina mooɗon kan ka haanaaka memeede. Sabu wallaahi, alaa ko woni important e julɗo haa hewtii diina makko kan. Si tawi julde maa nden nde yeƴaama, a jaɓii ɗum, a weltorike ɗum, anndu hannden kadi, on anndi ko no ɗum wayi, mi jonna on exemple gooto. Ɗum no wayi wa mo iwii ɗoo ka meɗen, Gine. Ara hara ɗa jogii 1 million de dollars ka junngo maa, 100 dollars ji kesi pul no haɓɓa ɗa jonna. Fii en anndu argol leyɗe Porto ɗoo, gera haa perda julde mun nden, gera haa perda diina mun kan, sabu golle hoy, sabu arsikoy koy woni heɓude. Exemple mun on, ko wonde yewde ɗoo, exemple on ko nii waytata seeɗa. Ara ɗa jogii 1 million d'euros, maa 1 million de dollars kesi pul ka junngo maa. Ara tippoɗaa ka aéroport, yaltaa tun, yi'aa 1 million franc Gine. Kesi pul, hara ko 1000 franc ji tun waɗaa, no saakaa e leydi ndin. 1 million franc Gine, hara ko 1000 franc ji tun no hibbaa ka leydi. Ɗon anndi ɗum naa mbuuɗi sama ka ley yi'ataa ɗon ka. Si 1 million franc Gine sensaama 1000 franc ji kesi tun, ɗum fof hibbaama ka leydi. Hara ɗa jogori junngo maa ñaamo ngon 1 million de dollars. Ƴettaa 1 million de dollars mo jogiɗaa on, bugoɗaa to, dogaa e hoccugol 1 million franc Gine mo yi'uɗaa no saakii ka leydi on. Ɓay ɗin ɗon no ɗuuɗi ka gite maa, innaa yaa uggino hoccaa ɗin ɗon. Neeɓataa woɓɓe ara tawta maa ɗon, hawti ton hoccon ɗon. Si gaynoyi, kontoyaa ko jogiɗaa kon no gasa hara a hoccaali ɓuri 200 000 franc Gine. Tawa a bugike 1 million de dollars. Fii honɗum? Fii 200 000 franc Gine. Idan argol ɗoo, yi'a koy golle hoy ɗoo, weltoroo ɗoo. Buy e arɓe Europe, hiɗen anndi buy ko rewɓe ka ndiyan, daɗi mayde, ñaamaa mbuuɗi, rewi, yangi haa hewtoy Europe. Si tawi an Allah feƴƴinii ma ɗi situation ji ɗoo fof, musiɗɗo, an o rewɗo Europe, maa enen ɓee rewɓe Nicaragua ari ɗoo. Tawi Allah feƴƴinii ma e ɗi système ji ɗi rewɗaa, pellet ɗa anndi ko an e mayde nden fentindiri haa hewtuɗaa ka hewtuɗaa ɗoo. Tawa alaa ko jarniraa Allah sinaa salanagol mo juulugol. Alaa ko jarniraa Allah si wonaa yeddugol mo, musiɗɗo julɗo. Est-ce que haray a miijitike neema mo Allah waɗan maa on? Est-ce que a annditii ko on njelo fokkidunoo Gine? Buy lutti ka njaareendi, buy lutti ka ndiyan, buy lutti ka buruuji. Woɓɓe naati tawi feetiino. Est-ce que a annditii ɗum? Si tawi ko rewɓe ka avion ari, est-ce que hiɗen anndi ko njelo woni heɓaali chance heɓugol visa iwgol Afrique ara Amérique maa ɗum Europe? Est-ce que eɗen anndi ɗum? Jooni non, si Allah addii ma e ɗee ɗoo leyɗe, hakkunde ma e Allah, si a jooɗike a junnii miijo, est-ce que Allah haray ko o mériti kanko jarnireede? Ko suɓagol golle ɗen, accaa ɗon julde nden. Wonaa o wonnoɗaa toraade fewndo wonnoɗaa Afrique, yo newnane ara Amérique, yo newnane ara Europe. Jooni non, ɓay o newnanii ma a hewtii, ko nii jarnirtaa mo, haray haanaa, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Wi'uɗen julde nden, Allahu subhanahu wa ta'ala, himo wi'i ka Qur'aana makko, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Allah daali, "فويل للمصلين." Bone woodanii ɓen juulooɓe. On anndi ko enen Pular firirta ɓen juulinkintooɓe, fii wota en ukkindir. Kono aaya Qur'aan on ko wi'i ko "للمصلين." Bone, lette woodanii ɓen juulooɓe. Si o hattuno ɗoo, haray no kala juuloowo no mari problème. On anndi ɗoo wonaa ɓe juultaa ɓen Allah wi'i ka. O wi'i, "فويل", bone woodanii, "للمصلين", ɓen juulooɓe. Ko honɓe ɗoo woni ɓen Allah? Ɓen juulooɓe ɓe inɗaa ɗon bone woodanii. "الذين هم", ko ɓen tawɓe kañum, "عن صلاتهم", gaa e julde maɓɓe nden, "ساهون", ko ɓe welsindiiɓe. Ko ɓe welsindiiɓe. Karamokooɓe firooɓe Alqur'aana ɓen, ɓe wi'i ɓee ɗoo, ay, ɓee ɗoo ko "غافلون عنها، غير مبالين بها. لا يرجون بصلاتهم ثوابا إن صلوا، ولا يخافون عليها عقابا إن تركوا، فهم عنها غافلون حتى يذهب وقتها." Ɓe wi'i, ɓee ɗoo ko yimɓe tawɓe ɓe haajaaka e juulugol nde julde nden e leer. Walla si ɓe juulii kadi, ɓe miijotaako ɓe mari njoddi muuɗum. Ko juulugol tun, waɗugol tun, yani suragol tun ɓanto. Ɓe haajaaka e mayre si nde feƴƴirii ɓe. Si ɓe juulii nde, ɓe jortaaki moƴƴere, yani ɓe miijotaako wondema Allah yoɓay ɓe. Bal si ɓe accii nde, ɓe hulaa hiɓe letta e mayre. Hiɓe welsindii haa nde feƴƴa. Allah wi'i, "الذين هم عن صلاتهم ساهون." Ɓe wi'i ko welsindiiɓe e ndee ɗoo julde haa tawa nde feƴƴay hara ɓe haajaaka. Jooni non si tawi an duuɓi 2, duuɓi 3, duuɓi 4, duuɓi 5, ñande woo ñande, subaka maa on a juulii mo woo e 10 heures, parce que a gollay jemma. Geeƴe maa ɗen, futuro on a juulii mo woo e 22 heures, tuma artuɗaa ka suudu, parce que a gollay. Fanaa maa on e alansaraa on, a juulii ɗum woo tuma futuro naati. Fii honɗun? Ɓay mi gollay. Ene musiɗɗo julɗo, si a lanndaama ɗoo, hara ko an ñaawata hoore maa hakkunde maa e Allah. Haray laahara on e aduna on, ko honto suɓiɗaa? Ñaaɓanii ɗun ɗon hoore maa. Duuɓi 4, duuɓi 5, duuɓi 6, hitaande. An a juulataa sinaa tuma feƴƴi sabu golle maa ɗen. Haray Allah taguɗo ma on e patron maa mo wonɗaa gollande on, ko mo ɓurnuɗaa e hoore oya? Billaahi alayka. Allah taguɗo ma, addu ma, wonɗo ma yarnugol ndiyan, foofina ma henndu tawata a yoɓataa facture muuɗum. E patron ma yoɓiroowo ma lewru, maa ɗum yontere, haray ko hombo ɓurnuɗaa e hoore oya? A jaabanto hoore ma, musiɗɗo julɗo tedduɗo. A jaabanto hoore ma. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, Allah wi'ii en dey bone woodanii ɓen juulooɓe tawɓe ɓe welsindii e julde maɓɓe nden, no tawaa e maɓɓe ɓen ɓe juulataa e leer. Maa ɗum hawjooɓe juula fii hara leer on yonaali, fii no yahira ka golle. Wi'uɗen lanndal ngal, est-ce que no daganoo mi ka mi juula hara leer on yonaali, fii miɗo hawji ka golle? Kaa no daganoo lam ka mi arta mi golla haa mi ronka mi ara mi ɗaanoo, ñallal ngal fow waqutuuji an ɗin feƴƴa, min mo yo jemma mi kontinuya. Buy jonnay ɗi excuse ji. Kono wallaahi musiɓɓe julɓe tedduɓe, golle maa ɗen ko ɗe mari valeur, wo ko ɗe mari valeur. Allah kontaa ɗen yeeso julde makko nden. Sabu Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa sallam e yewtino ɗum. Ɓe warno ñande goo e situation, ko ɗum addi salaatul khaa'if, julde hulɗo. Si tawino hara Allah yaafantono goɗɗo ka julde, ko huluɗo wi'etenoo wota juulu. Kono goɗɗo ko o huli kon wo ko o huli, nde Allah wi'i, si tawi woni on huli, ayɓe mooɗon ɓen ta luttito on, ko nii juulirton. Allah sifii ko honno juulirten. Si ɓee ɗoo accaaka, musiɓɓe julɓe tedduɓe, wonaa enen acceten. Allahu subhanahu wa ta'ala, o wi'i ka Qur'aana, ko onon yo julɓe. Si tawi on jaɓii laa ilaaha illallahu Muhammadun Rasulullah, on jaɓii wondema on fottoyay e Allah yawmal qiyaama, hiɗon jaɓi wondema on maayay naaton ka qabru mooɗon onon tun, mbuuɗi mon ɗi yangiɗon ɗin fii mun ɗin ɗowtataa on. Otooje mooɗon ɗe sooduɗon ɗen ɗowtataa on. Galleeji mooɗon ɗi darnuɗon ɗin ɗowtataa on. Ɓiɓɓe mooɗon ɓe wonnoɗon dogande ka aduna ɗoo ɓen, wi'a ko ɓen haɗi juulon. Ko fii on heɓu ko yoɓiron factureji ka ɓe waalotoo ɗon. Ko fii on heɓu ko soodon ñaametee ko ɓe ñaamata kon. Ko fii on darnan ɓe cuuɗi ka ɓe hotta ɗon Afrik. Allah wi'i ɓee ɗoo fow ɓe ɗowtataa on. Ko honɗun ɗowtata on ton? Ko golle mooɗon ɗen. Si tawi woni ɗon jaɓi ɗun ɗon hooli ɗun, Allah wi'i haray, "Wasta'iinu", wallinore, tabitire, "bis-sabri", muñal ngal. Ko honɗun woni ngal muñal ɗoo? Ko muññagol e ɗaɓɓugol, yaani haa bona. A wi'ataake ta ɗaɓɓu jawdi, kono kala ko tawi Ndi jawdi ɗo ndi bonnay diina maa kan, Allah wi muñño ndin ɗon. Ko ɗum wasta'inu bis sabri. Kala ɓittere, kala lorra ko heɓata ka aduna ɗo, tawa ɗum haɗete heɓugol jawdi ndi heɓata ndin fii ta juulu. Si jawdi ndin waalike ɗa, julde nden waalike ɗa, ƴettu julde nden, sela jawdi ndin. Ko ɗum Allah innu maa ɗo, "Wasta'inu bis sabri", wallinore e muñal ngal, "was salaati", e julde nden, e ñiiɓugol e julde nden. O wi kono non faame, "Innaha", no ndee ɗoo julde, "lakabiratun", ko nde mawnunde, sattunde waɗangol, "illa alal khashi'ina", si wonaa ɓen yankinaniiɓe Allah. Allah tigi wi'i ndee julde, nde, si naa yankinaniiɗo Allah tigiri, nde sattanay mo waɗugol, wallah. O zamaanu mo fewndiɗen ɗoo hannde, ƴawgol e otooje, yahugol gollana yimɓe heeferaaɓe, tawa ɓe jaɓat, tawa a heɓataa situation no juulira. An julɗo on tigi, a hollaali hoore maa valeur yeeso makko kanko. Ɓay kanko patron maa, si dimaasi makko o yoni, o accete ɗon o yaha ka coociiru makko. Kono an waɓutu maa mo Allah okku maa on, jowiiji ɗin, a waawataa accugol mo ɗon juulanaa ɗin ɗon nokku goo. So jooni ɗum no yurmi wallahi. Goɗɗo wakkiloto immagol, ƴetta taxi, ƴetta bus, ƴetta train, yaha des kilomètres fii golloygol. Kono tawa si mo ka suudu makko, o wakkilaaki immagol naata ka duusu makko, salligoo juulana Allah ka salon makko ɗon darɗe ɗiɗi, maa juulangol ɗon fanaa, maa hara juulirde makko nden ko iwɗo heɓi ɗa. Kono o wakkilaaki ɗum, ɗum no sattani mo. Kono immagol, lootoo, ɓornoo, bimbi subaka e 5 heures du matin, peeñoo, yaha ƴetta trainwal ngal, yaha ka jaangol, yaha ka lakkere, ƴetta biswal ngal, ukkoo e embouteillage haa hewtoya ka golle muuɗum, ɗum ɗon no hoyan ma, ɗum ɗon no wonan ma facile. Ndaari ko hawto seytaane naɓu ma, musiɗɗo julɗo. Si a ñaawanii ɗo hoore ma ɗii ɗoo ɗiɗi, a taway seytaane fooliino ma. Kala wawɗo ni. Aray musiɓɓe julɓe tedduɓe.